Bamwe ba akari ba Nkubu South Imenti ni baumirite kwiyika minista wa utungata bwa mwingi Kenya Justin Muturi irure miario yabo ya kumeneria thirikari iria utungata. Bakiari bauite Muturi akeja kumakua ni muntu no uriku, bakiuga bamukari na atibati kwithira akibobwa. Mutugi Kare aina nteto ii. Bamwe ba akari kuuma taunine ya Nkubu ni bacumiritie kumeneria ikarika ria kugwata mbeu imbithi utae, untu buria bukujiri ntuku cikurukite au kanyumene, na nkuruki bakigwatanira na CS Justin Muturi ni kurugura nkoro yawe na kuuga uria mutana wawe agwatirwe utae. We want to condemn in the strongest terms possible mantu ja abductions iria igukara igita mbere. Jora turona Muturi Justin agiteta uria mwana owe aere abducted na atona aki mwanka nandi. Kwou gatukwenda kwira inya Chief Whip uria ugwitwa Osoro, Muturi ena bitterness, o juria muciari omba kwithira ena bitterness, mwana owe agwatie na akaura. Ti uma. Riu ni kwonania government ni igucika na mantu ma abduction. Gutwika ayuthi batikwonekana, ayuthi nibagutekwa, na ayuthi ni bakuura na inya ni bakuuragwa. Nandi ni akari baria booritie CS Muturi neethire akiumiiria na akeethira akimakua ni atongeeria baria bakumuuria abute ngugi, bakiuga bo guti maitia bakumugwata najo. Ugutinda kumwira arisaini, inya Muturi akiaria mantu jaria naiji resignation kana impeachment no igite atia? Na naraberire bwega mono. Abeera nandi prerogative ya kwethua CS ithere igi president, agacoka agaikia parliament. Nenda gukubuta, akubuta. So president ona Muturi nathitie bui, enda umubuta agite atia? Indi baatwe turi aciari, itukwona Muturi uti untu buthuku athithitie, nontu ni aki ya njewe na mwana owe ateterete. Nontu giti kiria gia CS ti aking'anene na mwana owe uria warita agakua, ti uma. Utiumba ku impeach Muturi ati tontu akwaria agwitetera haki yawe. Mea mwana wawe gutekwa nyara, iu ni haki yawe abati kwariria. Inya ethirwa CS abati kwita atia? Abati kwariria. Na thaa iji kuri na ngutu ati Rais William Ruto no agarurania mawaziri bawe kairi. Akari ba ni bacumiritie kuuga CS wa Ruuji Eric Muga akethira akiringithua kiri kanya kawe, ethire agitwaria rais uju kurita ngugi. Tuthi bugwitikiria Muga endere gucabu tamu iji mpanka mianka iji itigere ithatu. Tugwitikaniria antu betu. Kwou tugutuma i ntumwa na twauga CS Muga ukagita muntu umuringithia, i muntu technocrat, na nwe twina imani nai. Akuru bau bakwenda ujukia giti kiawe, tukuba woni. Muga ni aewe kanya kawe ja muyuthi, nontu nio akiira Ruto anenkere ayuthi. Muthiene, ni akari baria baugite CS Muga bari na witikio ewa kanya agatetheria Meru anene kiri mirandi egene na sewerage na ruuji rutheru, o amwe na ruuji rwa kurima. Twamuburuga ri, kuri guntu nandi butinda kurira guti ruuji, anga guti ruuji, ni ubweterete akeja uturetera ruuji? Twanenkerwa muntu ugututethia. Ni bwiji Meru yetu ina guntu gukwingi mono kwina ukame, ndwanda, ikwenda ruuji. Nawe bwara mwaka anya ri, agaturetera ruuji ri? Ndene ya Nkubu, ndene ya South Imenti, tukubatara mantu ja ruuji nontu bwa irrigation mono. Na ministry iu nio i mantu ja irrigation. Na uria twiji agriculture nio backbone ya economy yetu, itukwenda bwana Muga wija guku tutethania ngugi iria cii guku na tumenya uria antu betu bakona ruuji rutheru na ruuji rwa kumba gutethia mantu ja irrigation. Kuuma taunine ya Nkubu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.